Illit aamma uanga kummikuluunnersorpiarluta. Immaqaluunniit, immaqaluunniit, takoralannut ikeriarluta, imeqaniit taqussiarluta, tiiteriarta. Utoqqannguaq Sofiamut oqarsimavoq: Lappinngaanniit Anaana kakama saarullimik panertuumik tunilaannaq, tunilaannaq illimmi oqarpusi peqqinnartoq. Qaa panertuumik tunilaannaq. Texas cowboy Amerikami isti ingerlaavoq. Panalisuarpoq massakkut nuannaangaarluni. Taava inupilu takkuppoq sukarimilluunniit. Kulloq illit, kulloq illit, sumiippit? Aajuna, aajuna, kutaa, kutaa, kutaa. Tikeq illit, tikeq illit, sumiippit? Aajuna, aajuna, kutaa, kutaa, kutaa. Qiterleq illit, qiterleq illit, sumiippit? Aajuna, aajuna, kutaa, kutaa, kutaa. Mikileraq illit, mikileraq illit, sumiippit? Aajuna, aajuna, kutaa, kutaa, kutaa. Qeqqoq illit, qeqqoq illit, sumiippit? Aajuna, aajuna, kutaa, kutaa, kutaa. Inussat tamassi, inussat tamassi, sumiippisi? Aajuna, aajuna, kutaa, kutaa, kutaa. Haa, oqaluttuutilerpassi una, torullinnguinngususut. Torullinnguit qassit? Aa. Taava torullinnguinnguit ersiunnaarnialeraangamik qanoq oqartarpat? Ia. Torullinnguinnguit aamma suna nerisarpaat? Qanoq ittup? Ia. Suu, ajunngilaq. Aallartinni. Haa. Orpiit ilaat narlusuujuppunngooq portusuullutillu, ilaat silittorsuupput najugallutik. Aamma tinupaalullutik. Tassa utoqqarsuugamik. Orpissuit taamaattut akornattaarneruvoq, tamanilu akornanni uiffaat naasimapput. Uiffaat tamakku allaanngillat soorlu tassa timmissat meqqui angisoorsuit qorsuusut. Orpippassuarni nilittaarnerpaaq tassa orpiit orpiliassarsuit akornat. Tamaani ivigaqanngilaq aamma uiffaqanngilaq aamma naasoqanngilaq. Kisianni issuatsiaqarpoq qituttunik qorsunnik aamma pupiit aappalaartut tamaani naasimapput. Orpissuit orpiliassat akornanni taartummi torulliit mikisut pingasut najugaqarput. Tassagooq nuannaannginnamik. Nikallungagaangamik taarnerusoq iluarinerugamikku taarnerusumi ineqarumanerugamik. Torullinnguit taakkua inuunerat ajunngikkaluaqaaq, tassami oqaloqatigiissinnaapput, paasaqattaarsinnaapput aamma mamartunik nerisassaqarput. Tassa orpippassuit siuteruinik aamma pupinnik aappalaartunik torulliit kisimik nerisassaannik. Aamma pamiuinnarminnik orpiit avalequtaannut nivinngarlutik issakatsiaarsinnaapput. Imaattusaarsoq. Uernaleraangamik issuatsiaanut maagaartunut tipigissunullu innartarput, taamaattumik nuannaarlutik inuusariaqaraluarput. Soormiuna nuannaarumanngitsut, tassagooq inuit oqartarmata torulleqanngitsoq. Sapaammi inuit orpippassuarnut pisuttuaraangata torullinnguit nikallungasut taakku orpiliassarsuit portunerpaartaata ataanni pallungasarput, inuillu saneqquttut oqaasii tamaasa tusarnaarlugit. Tusartuartarpaat meeqqat ataataminnut anaanaminnullu oqartartut: Ila orpippassuit alianaak immaqa torulleqarput. Immaqaana uagut takuneq saperivut. Taama oqaraangata ataataat anaanaallu oqartarput: Ata, asuli oqalugasi, tusaarartareerparsi torulleqanngitsoq. Tassa taamaattumik torullinnguit nikallungapput. Tassamiuna torulleqarnera inuit upperiumanngikkaat. Tassa inuit taama oqartarnerat pillugu torullinnguit pingasut nuannaalersinnaanngillat. Uffalu nuannaarutissaat taama amerlatigisut. Taamaalluni ullut ilaanni nukappiaraq Jesperimik atilik Najaalu Julia orpippassuarnut pisuttuarput. Julia Jesperimut oqarpoq nammineq torulleqarnera upperalugu. Jesperip aamma torulleqarnerarpaa. Tassiorlutik taama oqalullutik torullinnguit pallungallutik toqqorsimaffiat saneqquppaat. Taama oqaluttut tusariaramikkit torullinnguit nuannaarnerulerput, imminnullu qiviariarlutik illarialaarput. Kisianni illariarnerat Jesperip Juliallu tusaanngilaat. Taava Julia Jesperimut oqarpoq: Orpissuup ataani torullip pamiuata Noah takullugu. Taavami sianiginiartigu tuteqinavarput, Jesper akivoq. Jesper Julialu orpissuit akornatigut tarrajuttukkut ingerlatillutik torulliit kisiisa oqaluuserivaat. Sunimmi taava atisaqarpat, pamiui qanormi taava takitigippat, siutaat tikkunganerlutik. Suummi taama mamarineruaat, sumimmi taava sinittarpat allarpassuarnillu. Jesper torullinik assut ilisimasaqarpoq, oqaluttuaasa ilaat quianartuupput. Kisiannigooq torullersuaq ataaseq utoqqaq ajortuuvoq kamassimajuartuullunilu. Taannarsuaq oqaluttuarimmagu Juliap Jesper assaatigut assut eqissimavaa. Ersilluni. Torullinnguit pingasut nuannaarnerulerput, taamaattumik assut aalassarillutik orpiit akulloqquallugit ingerlapput. Tassagooq torulliit pillugit Jesperip oqaluttuai tamaviisa tusarnaarumanermi. Jesper Julialu orpippassuarnut anillammata seqinnersukkullu ingerlalerlutik torullinnguit orpiit ataanni alanngortami unipput, Jesperikkullu ungasilliartuinnartut isiginnaarlugit. Assamminnik pamiuminnillu aalateripput aamma siutitik aalatippaat. Kisianni aalaterinerat Jasperikkut sianiginngilaat, tassa aqquserngup killingani assut soqutiginartumik ujarleramik. Orpissuup ataani imminnut angerlatillutik torullinnguit pingasut nuannaarnermik qitillutillu pamiutik aalatertuinnaavaat. Aamma pitsaasunik isumassarsipput pinnersaaruteqalerlutillu. Jasperip Juliallu oqaasii tamaasa nuannaarutiginermik isumaqatigiipput aqagu pulaarumallugit. Tassami Jasper Julialu orpippassuarnut qanittumut najugaqarput, torullinnguillu aqqutaa nalunngilaat. Aamma ilisimavaat inoqarneq ajungajattoq. Ajukua. Aqaguani ullaakkut torullinnguit uiffaat piluttaat atorlugit kusanartumik kooriliorput. Koori ineramikku pupinnik katersillutik immerpaat. Pupiilli suut tamaasa pinnagit. Inuit mamarisaat kisiisa koorimut immiuppaat. Tassami uku torulliit silatuut aamma assut ilisimasaqarput. Nalunngilaat pupiit suut inuit mamarigaat nerisinnaagaallu. Pupiit aappalaartut ilanngutinngilaat tamakku namminneq nerisaramikkit. Assummi mamarigamikkit aammami nalunngilaat tamakku inunnut toqunartuusut. Pupinnik inuit nerisinnaasanik mamarisaannillu koori ulikkaavillugu immerpaat. Taava koori tigoriarlugu orpippassuit killingatigut taqissorlutik ingerlaqqaarlutik aqqusininnguaq inoqarneq ajungajattoq aqqutigilerpaat. Kisianni taamani ulloq taanna angut aqqusinikkoorpoq. Angutilli aqqutissanik kisiat isigigamiuk torullinnguit koorimik kusanartumik nassartut takunngilai. Torullinnguit angut takuniariarlugu imminnut oqarfigeqattaapput: Pss, pss, pss. Tassamigooq taama oqaraangamik ersigunnaartarput inunnik takuneqarsinnaanatik. Kisianni imminnut isigisinnaallutik torullinnguanullu tamanna iluaqaaq. Jasperikkut illuat tikikkamikku aatsaat inunnik takuneqarsinnaaleqqipput, naatsiiaanut alakkaramik Jasper Julialu ivigalimmi pallungasut takuaat. Tassaavaallu ippassartulli torulliit oqaluuserigaat. Kisianni seqinnerluni silagimmat kiallunilu Jasperikkut erniinnaq sinilerput. Taava torullinnguit naatsiivimmut iserlutik Jasperilu Julialu ornippaat. Koorilu pupinnik mamarunartunik imalik akornannut ilillugu. Taava torullinnguit nunanut ingeriarlutik torullilersaarutinik oqaluttuaqattaapput. Oqalukkaangamik soorlu tassa meeqqat nuattut oqaluttut. Oqaluttuaat pitsaasut assut amerlapput nuannerlutillu. Tissinaraangatalu illartarput. Torulleq illaraangami soorlu tassa timmiaqqarlortoq. Kuk, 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 kuk. Tassagu taama illartarput tassa. Oqaluttuaasa ilaat tissinangaarmata Jasper Julialu sininniarlutik illartarput, sinnattutillu assut nuannersorisarlugit. Taamaalluni Jasperikkut anaanaat naatsiivimmut anillariataarpoq. Taamaattumik torullinnguit tuaviinnaq imminnut oqarfigeqattaapput: Pss, pss, pss. Ersigunnaarlutillu. Nujaat pamiuisalu unnuini meqqut kingulliullutik aanngarput. Jasper Julialu sinittut anaanaata mianersorluni orneriarlugit itersarpai. Koorilu qorsuk pupinnik assut mamarunartunik imalik takuanikku assut eqqumiigaat. Jasper Julialu iterniariartut anaanaata aperai: Koori taanna sumiup nunap piissooq? Isitiktagiartulaariarlugit Jasper Julialu oqarput: Aa, una, tassaana taanna sinnattorput. Taama oqarnerat anaanaata assut eqqumiigaa, isumaluinnarporlu immaqaana suli iterluanngitsoq. Taamaattumik Koori tigoriarlugu igaffimmut eqquppaa assullu mamartumik pupiliorluni. Qalammata Jasperilu Julialu ataataatalu anaanaatalu nungullugit nerigaluaramikkit naarlulinngissalluunniit. Jasperikkut qitsuuteqarput qernertumik. Taannalu Kooriliaq qorsuk imaqanngitsoq. Takoriaramiuk tassunga ikivoq assullu nuannisaalerluni. Angisuunngorillaruma, angajorsuaqa.